Kalau tak cerita ilmiah, asu niku nggih asu anjing. Di anjing itu mulai dulu dikenal hewan yang paling mudah diajari, paling mudah diulang. Sehingga Quran istilahkan hewan pemburu niku istilahnya apa? Wa ma alamtum minal jawarihi apa? Mukallibin. Hewan-hewan yang telah menganjing gitu. Artinya yang sudah punya tabiat kayak apa? Anjing. Ya, jadi kalau tak cerita ilmiah, tapi cara fikih hanya salah fikih kita. Jadi riyen mulai Nabi Nuh sampai Nabi Muhammad itu asu itu tidak punya problem. Di sahabat tidak ada asu kata. Ini asu penjaga kebun, ya ada ternak, ada nopo ternak lah. Riyen nak tiang ada ternak kuata. Orang-orang nopo jenenge bedui-bedui ya ada ternak kata, sing jaga sangka serigala nopo asu. Nggih ora apa-apa, mboten enten masalah mbek asu. Sehingga istilah Quran ketika ditanya, ya Muhammad, sing halal apa wae? Jawabe Allah, mat kandakno sing halal itu sesuatu sing suci atau hasil buruan dari hewan yang sudah diajari. Atau hasil buruan dari hewan yang sudah diajari, di mana hewan yang sudah diajari itu sepandai anjing. Napa mukal? Tapi Imam Suyuti luwih ekstrim, nyontokno ndak standar anjing. Asulah ora apa-apa. Mulane temen iki tafsir ayil kawasib minal kilab. Nggih. Lho ini ngaji lho, ini ngaji tafsir. Ayil kawasib minal apa? Kilab. Lasibak pada iri. Kalau terangno, kalau tak terangno fikirian, fikih. Anjing itu enggak pernah najis dalam semua periode. Kalau terangno ini gimana? Dari kiai sing entek terus dari ilmu kelas tinggi. Anjing itu tidak pernah najis. Sehingga dulu itu tidak asing. Orang uji anjingnya Ashabul Kahfi ya tidak asing. Memang tidak pernah ada masalah dengan anjing. Tidak pernah ada masalah dengan anjing. Sampai periode sahabat tabi'in, rata-rata sahabat dia punya anjing. Bahkan banyak sahabat yang berkeyakinan nak asu wis ngrumat wedhus satu. Iku sing siji hadiahe asu iku kon mangan. Mergo minangka wedhus utuh dijaga asu sangka serigala. Jadi dikeki napa? Hadiah. Lah Quran istilahno nggih ngoten, wa ma alamtum minal jawarihi mukallibin. Nah niki sampean ngaji tafsir dan saya baca di depan sampean. Artinya saya jujur, tak waca ayil kawasib minal kilab. Iku hewan-hewan pemburu minal kilabi saking napa? Pira-pira asu. Lah niki bayarno masa lalu. Si sahabat riyen nak kepengin entuk kidang utawi kepengin entuk buruan rak anjing diulang kan ngejar napa kidang nggih. Lah cara fikih niku kan hewan halal niku kalih disembelih secara syar'i, dipotong secara syar'i ngene sampean sembelih. Nomor kalih yang mati karena diburu atau kena panah. Jadi misalnya sampean kidang mlayu sampean panah mati niku halal gak usah disembelih. Nanti kira-kira kurang atau masalah hukum manusia atau diburu hewan yang sudah terpelajar, dilatih. Itu ya halal. Jadi kalau sampai disembelih. Itu standar. Makanya ketika Nabi ditanya yang halal apa saja, yaitu yang disembelih dan yang dicengkeram oleh pemburu yang sudah dilatih. Wa ma alam tu minal jawar. Jadi ana kidang melayu tawi wonten napa riyen kan kata sapi liar melayu napa libes nopo-nopo melayu sampean panah mati halal atau sampean tangkap lewat hewan apa dilatih yang terlatih. Lah itu Quran itu sirine itu contohna asu wa ma alam tu minal jawarihi napa mukallibin hewan-hewan yang terlatihnya sudah kayak anjing. Ini kalau cerita ilmiah, enggak usah nggo madzhab Syafi'i. Pokoknya kalau cerita ilmiah. Mau terus mitos tentang anjing itu berlebihan. Ini termasuk Ashabul Kahfi. Jenenge iku Ashabul Kahfi iku 7. Wa saminuhum kalbuhum. Wonten wong macam-macam. Ora roh jenenge lha kok ditulis ben marah kobong, musalmina tamliko semacam-macam. Tapi wong semono tengahe paling keren ku Kitmir, termasuk ya. Tapi ketika periode Syafi'iyah, bukan Imam Syafi'i. Ketika Imam Syafi'i itu masih banyak orang rumah asu. Ketika periode Syafi'iyah dan kebetulan mazhab Syafi'iyah itu yang paling dominan di Indonesia. Wong darane asu terus najis. Nggih, darane asu terus napa? Najis. Konsekuensi dari darane najis dijauhi, diburu, dibunuh. Wong cilik kula mateni asu ngrasa ibadah. Jadi desa kula ora ana asu.
Ya, untuk konteks Indonesia memang itu. Desa kok nasune berarti daerah Abangan. Nek ora nasune daerah san. Jadi buru asu ngrasa napa? Ibadah. Tapi di saat yang sama santri yo ngakoni, mengakui nak kewani ashabul kahfi jenenge napa? Asu. Ya ngakoni nak kewan paling pinter napa? Asu. Napa malah intelijen napa kepolisian napa badan narkoba tetap ngakoni hewan paling mudah diajari napa? Asu. Hargane asu ini sudah juta, 100 juta gitu, tak pengen Rusia, asu-asu yang sudah terlatih kangge narkoba, nopo-nopo hargane tidak nopo, ratusan juta. Itu jelas membuktikan ilmiahnya Quran, karena Quran sendiri ngakui hewan terpelajar contohnya nopo, wama alam tu minal jawarihi nopo, bukan itu. Makanya saya bilang, tahu-tahu kita bodoh, yaitu tadi ketika mazhab Syafi'iyah itu menganggap asu itu najis, itu terus kita lupa khawasul kalbi. Sirine khawase asu, keistimewaannya padahal itu hal yang tidak bertentangan. Kalau asu itu betul pinter dan istimewa, bener atau darani najis, bener mbok sembelih jadi ternak. Nggih mboten. Justru barang istimewa ora perlu dibunuh nggih mboten. Karena istimewa. Lah nek asu halal koyo ana pitik malah bisa sate malah cepet entek. Sate jamu. Tapi teng mriki Imam Suyuti itu termasuk orang yang secara ilmiah itu jujur. Beliau itu mazhab Syafi'i. Tapi dalam hal yang kayak ini beliau itu bebas mazhab. Hurri orang yang tidak bermazhab. Makanya beliau tetap nafsiri ayil kawasib minal kilab. Kilab itu jamae kata kalbun. Artinya ya asu tenan nih lho, ya asu sing sampean buru, sing ngrasa ibadah. Nah sampean tangklet. Kenapa mazhab Syafi'i itu menajiskan? Niku asline khilaf. Yang jelas tek ini ngaji ilmiah, ora urusan cocok ora cocok. Nah, menurut zaman cocok ya ora ilmiah. Asli tek hadis tentang asu najis ini ora Nabi nate ngendikan idza walagha ina ahadikum al-kalfu fal yasilu napa sabat. Nah Adam dijilat asu. Istilahnya Nabi asli lho, takokno sing nate ngaji. Istilahnya idza walagha nggih mboten. Kalau Adam dijilat asu. Takokno sing nate ngaji fikih. Istilahnya asli lho, tek hadis jadi tidak fikirnya lho nggih. Ya kan ya. Tek napa? Hadis. Istilah idza walagha inna ahadikum al-kalbu falyasilhu napa? Sab'an. Kalau anjing itu menjilat di antara wadah kamu, falyasilhu sab'an. Basuh ping 7. Asli teke Nabi. Jadi Nabi ngendikan ana istilah jilat, ana istilah ada. Nah iki sing mari ekstrem niku istilah jilat mbek wadah itu ada minum, pertama wadah minum, yang ngombe, nopo wadah di desa suci. Ya terus wonten istihad. Istihad. Imam Malik darani, ngongkon basuh itu mesti najis. Barang rusak, barang risi, tidak sampai najis pun istilahnya kon basuh. Sampai di kelambi ra najis, tapi wis rusak nggih kan nopo? Basuh. Wis ngono ditambah ada. Ada itu memang sesuatu yang spesial. Mestinya job itu ora perlu umbah tapi nak jenenge napa jenenge gelas tetep kudu diumbah. Iya betul. Job mobil ora perlu diumbah, rusalah. Tapi nak jenenge wadah nggo minum tetep napa diumbah. Karena kaitannya kesehatan dan macam-macam. Makanya Imam Malik tetap ngotot asu itu tidak najis sama sekali. Soal dibasuh 7 kali itu ta'abbud. Soalnya Nabi kalau ngongkon basuh 7 kali. Tapi tidak ada konsekuensi bahwa itu menjadi vonis najis. Ya, kapan-kapan nak sampean kepengin ilmiah, sampean takokno kula bahwa mengke ditulis. Mungkin sampean ngaji teng mungkin ya. Masalah sih mungkin tesare menurut Imam Malik ndak najis. Dibasuh ping 7 itu ta'abbudi. Soalnya Nabi mutuskan basuh dibasuh, tapi ora ana akibat iku diarani. Karena secara logika istihad, istilah Nabi itu wadah sampai dilat. Apalagi kalau sampean sekarang menguasai ilmu medis. Efek yang ditimbulkan sekedar memegang dengan efek karena jilat itu bedanya ada. Sama nak gelem ditembak wong wedok. Wong rayu lah demek sampean agak keberatan, nak dijilati ya keberatan. Lho dilat itu benten. Kowe gelem demek Mustofa nak dijilati itu ora gelem. Lho terus urusane dilat. Dilat ya dilat. Lho boten iki cerita ilmiah. Akhirnya Imam Malik memutuskan tidak ada kaitannya dengan najis. Imam Syafi'i boten. Ayo ora dilat tok kok demek najis. Lah iku terus ekstrem. Akhirnya demek ya najis, ngelus-ngelus ngene apa?
Nabi. Tapi secara tekstual hadis itu istilah Nabi sama delok teng hadis-hadis idza walagha ina ahadikum al kalbu fal yasilun apa sapa. Wa asal usul cerita ilmu. Wes ngono terus mazhab Syafi'i itu diperparah lagi oleh kenyataan Nabi nate dawuh la tadkhulul malaikatu baitan fihi kalbun aw siratun. Omah iku ora ngarah barokah, ora ngarah kelebon malaikat. Sing ning omah iku ana asu utawa gambar. Wah, akhire wong omah ana asune gak barokah. Macam-macam. Terus tapi ulama yo grogi nafsir malaikat ora mlebu omah sing ana asune. Ulama nafsir, maksudnya malaikat rahmat. Nah, malaikat azab lancar. Ekstrim. Malaikat mati ya lancar ae. Mergo nak nganti kok eda iku semua malaikat, wong biasa ora ngarama. Malaikat akhirnya ulama dhewe teristihad dene. Akhirnya jenenge istihad dari malaikat rahmat ora bakal mlebu omah sing ana omahe. Dari ulama sufi protes. Wa rahmati wasat kulli shay. Ora ana wong rantuk rahmat iki. Ana asune ora ana asune tetep rahmat. Gimana? Mau kan ulama nafsiri malaikat azab tok. Malaikat azab, malaikat mati bebas ana asune lah masuk. Jadi maksud malaikat rahmat itu gak mlebu omah sing ana asune. Nah malaikat azab lancar. Malaikat mati ngene apa? Lancar. Tapi sing darani malaikat rahmat gak iso masuk ditentang. Apa peto ana asune terus ana rahmate pangeran? Ya tetap ngono kan jawabannya. Nyatane wong duwe ati ya kelar mangan, berarti untuk rahmat gitu. Ya kelar ngombe malah akhirnya ulama-ulama sufi sampean ngaji teng hikam teng ihya. Iku bahasa kinaya. Jadi Nabi ngendikan gitu bahasa kinaya. Baitan muradan bihi al-qalbu. Nah, kula cerita istihad. Baitan muradan bihi al-qalbu, ati. Terus kalbun muradan bihi at-tama. Ausuratun muridan bi al-khoyali. Jadi malaikat itu tidak masuk hati, di mana hati itu ada mental tomat, kepengen barang itu, atau mental khoyali. Senengane berimajinasi, berfantasi. Ulama sufi, manjen wong istihad tak pek menang-menangi dhewe. Kok anggere pendapat mesti dialah. Jenenge wong istihad yen wae duwe pendapat mesti duwe. Wong jenengan apa Al-Qur'an tak waca ayat. Alasane nganggo ayat Waktu alaihim naba alladzi atainahu ayatina fansalakha minha fatba'ahu syaitan fakana napa minal ghawin walau syi'na la rafa'nahu biha walakinnahu akhlada ilal ardi wattaba'a hawa. Terusane seperti fama salhu kama salil kalbi intahmil alaiyal has aw tatrukhu napa ya. Wong alim sing ra iso nglakoni ilmune iku wong-wong alim sing ngrasa abadi ning bumi iku kaya asu kama salil kalbi. Lah asu iku piye intahmil alaiyal has aw tatruku ya mbok sentak ya melet ora mbok sentak ya melet. Ulama anasiri toma asu iku di penyakit napa toma. Jadi ulama sufi dengkon maksude asu ning ngono iku toma. Jadi wong Islam iku atine ra ngarah digoni malaikat nak atine de mental toma. Mun sakniki sampean cek mazhab Syafi'i napa gaya bebas. Lha kula saya tidak dalam konteks saya sekuler atau modern enggak. Saya ngaji mahali, ngaji wahab. Jadi ketika saya modern, artinya punya banyak pilihan, pancen mergo ngalim ora perkara bid'ah mbok. Mboten perkara aneh mboten. Saya punya akurasi ilmiah teng dene mazhab fikih sampean maca teng Al-Mazahibul Arba'ah napa teng Mahali teng enak wonten keterangane dari Imam Malik atur hadis itu. Ngoten, zaman ngaji nggih. Ngaji to. Ngoten. Ya karena itu tadi, ketika Nabi ngendikan itu istilah teks aslinya itu idza walagha, nak dilak. Wis dilak disebut ada. Loh ini kan dua hal yang memang diperlakukan secara beda. Nggih to nggih. Sampeyan ditemek Mustafa gelem nek didilat ora? Terus ada iku ada ngombe. Jogan kena telek utawa garasi, mungkin ra mbok umbah. Tapi nek ada ngombe meneh nek telek, debu sampean umbah. Kalau gitu udah harus se ekstrim itu gitu lah. Artinya macam ada ya pantas itu. Orang kudu asu, dari bayangannya orang kudu
Aduh, umpama pas iku sing dilat pitik utawa kebo nabilah, bar dilat kebo wae itu ngomong. Nggih, mboten kira-kira. Mane ngaji wong alim ben pengalaman. Mulane niki Imam Suyuti tetep wani nafsiri ayil kawasib minal kilab. Kilab ku jamake kalbun. Artine napa? Aduh. Cara wong Syafi'iyah cara kiye jujuran sirawani. Kalbun wis pantangan nek kalbun. Tapi Imam Suyuti tetep nyantokno minal kilab. Niki Imam Suyuti lho. Minal kalbun ya kalbun ya karena memang enggak ada kesepakatan kalau anjing itu najis. Ya, terus tahu-tahu ada Syafi'iyah, bukan Imam Syafi'i. Syafi'iyah itu orang-orang Syafi'i itu anti sama anjing. Ya karena dihukumi najis. Ya itu jenis ijtihad. Jadi Imam Malik menitik beratkan pada dilat bi'ada. Dan dilat bi'ada itu memang ekstrim. Imam Syafi'i betul. Nak dilate wae najis liyane ge melok najis. Jadi masalah ijtihad itu pancen repot. Jadi kados ngeten wong masalah ijtihad. Yang jelas, apapun bedanya ulama itu menunjukkan bahwa Quran itu lebih jujur, lebih objektif. Bahwa anjing itu hewan yang mudah dilatih. Sehingga Quran mengistilahkan hewan pemburu yang mudah dilatih, istilahnya wama alamtum minal jawarihi napa mukallibin, hewan-hewan yang sudah menganjing, yang sudah berkarakter kayak anjing, artinya terpelajar. Yang jelas sekarang secara faktual, secara realitas begitu. Yang namanya kepolisian, narkoba atau apa saja itu tidak bisa mengkiri makhluk jenis apa? Anjing. Kaman sepupunan kucing bajari ra itu. Masa buat rumah 10 tahun untuk menyolongi wak. Lawang Islam luwih hyper ambek kucing. Nasib kucing apik. Ceritane itu dari Nabi kucing turu ning sajadah digunting demi napa? Kucing. Tapi wong pancen karek anut selerane. Padahal ceritane asu ora kurang terhormat. Ashabul Kahfi di rumatan sitok nggih napa? Asu. Tapi cerita itu ndak mengurangi. Ciri nak asu wae wong dolen. Mana budi-budi yang ke daerah santri ana asune, ke daerah apa kan? Ana asu. Ya ampun sakniki mun ngoten, ya kudu kala ngono, tahu-tahu begitu. Sampeyan wani spekulasi dadi kiai rumah asu. Ora daerah niki asu. Wong orang mata asu wis darani oke ya. Asu ya. Tapi yang jelas asu itu dipakai 2 kali dalam Quran. Menyangkut kecerdasan itu ya diakui, tapi watak tomak ya diakui. Itu tadi waslu alaihim nabal ladzina wa atena wa ayatina fansal khaminha fatba'u syaiton fakana napa minal ghawin. Walau syi'na la rafa'nahu biha walakinnahu akhlada ilal ardi wattaba'a hawa famasaluhu kama salil kalbi in tahmil alaihi alhas aw tatruhu napa jalan. Nah, itu cerita mazhab fikih itu ngoten niku tentang asu. Dan ini secara fikih ngoten niku. Jadi hewan-hewan yang ditangkap oleh hewan pemburu anjing itu tidak apa-apa halal. Ini ku zaman kuno nu tiyang nak ngejar kidang niku menyuruh anjing kan ngejar. Namun ketangkap anjing meskipun nanti dalam keadaan mati hukumnya halal. Asal saat melepas anjing itu membaca bismillah dan hewan yang disuruh buru ini sudah terlatih. Dan itu menurut Imam Suyuti hewan itu tidak masalah meskipun itu anjing. Jadi sampean rasa takut. Nah, najis. Yang jelas harus dibasuh. Jadi sampean yo ngene. Ketika dihukumi suci apa ora mbok basuh ki po tenung jenenge didilatasi mbok basuh kaya sampean ape ngombe gelasem didilat kebo atau didilat sapi kira-kira mbok basuh riyen mbok basuh ngaku ngombe cara sebadi apa-apa rugen enak Pak basuh gitu ngomongnya kebo orang kakep jadi waktu itu biasa mawon wong berlebihan mukallibin kang wis menganjing sing diperilaku asu. Halon te mukallibin iku hal mingkal labtul kalbat tasdid. Kalabtu wis nglepas kaya asu ingsun al kalba ing asu bitasdid. Arsaltuhu ala sayyid. Tegese wis nglepas ingsun hu ing kalbu ala sayyid ing atase buruan. Tu'allimuna hunna. Kang mulang sira kabeh hunna ing kilab. Lafat tu'allimu hunna halun dadi hal min domiri mukallibin. Sangking khali ndomir mukallib. Tu'at dibunahunna.
Tegese wis mulang sira kabeh guna ing kilap. Mimma allamakumullah. Mimma sing perkara alam akan mulang kuming sira kabeh sapa apa. Min ada bisaidi saking pira-pira tata kramane peburuan. Yen wau hewan sing halal kalih cara syariat. Hewan sing disembelih kalian hewan yang dibunuh atau dimatikan oleh hewan pemburu yang sudah dilatih. Jadi riyen zaman periode kuno niku misalnya berburu kidang napa berburu bibis napa berburu napa banteng niku ngongkon asu kan buru. Mungkin nak dipateni mati gitu tetep halal. Terus ane yo cerita fikih murni. Terus wong pertanyaan mulai, nak ketepil sepundi ya? Nak bedil jas sepundi? Aku lho gak ada paman seneng bedil ya hampir mati tetap dipangan. Dari alasannya kan dulu itu memang gitu. Jadi misalnya kidang cara fikih pancen halal, kidang sampean panah terus mati. Cara fikih apa? Halal kan gitu. Meskipun ora sempat disembel. Saiki anane kan gak panah, bedil. Ini bedil angin tembak. Nah, cara sampean halal to. Bedil angin. Mati. Nah cara kowe mati lho. Manuke langsung mati halal. Lho ora suwi cerita ilmu. Halal. Halal. Ya itu betul nama angkat. Halal. Bedil. Rata-rata nak kiai Jawa niku khilaf, alasane ngeten nggih. Wonten kiai sing darani iku haram mergo tumpul. Artinya tumpul itu gak landhep. Dari kiai darani ukuran landhep ku apa? Ora iso tembus. Dadi kiai sing darani ra landhep ya cara ya lucu. Mergo ukuran landhep ku apa? Oh nyala tembus. Nak barang tembus apa barang landhep ya lucu. Tapi terus akhirnya walhasil kiai Jawa nganti saiki khilaf. Nah, mereka darani orang sing halal darani. Nah, cara kiai kula lucu. Wong bakat ngono wis ora kelar nyate. Nyate nak karwan hal. Mesti ra kelar nyate. Ora kelar tuku yak pitik. Judul lah kiai-kiai sing ngilapno ngoten yen kiai-kiai sing ngijek di hobi bakas-bakas sing sepele-sepele. Dadi cara kiai kula nak darani mesti wong bakas ngene iku ora tau napa nyate. Uripe gak makmur. Jadi ora diapati fikih, tapi sosial masyarakate. Mergo ge nyata ge. Sama nak ngaji kita fikih atau ngaji muin wahab. Itu ulama tertentu sampai masalah-masalah cilik-cilik dibakar. Misalnya hasarat. Ini cerita fikih gitu. Sekali-kali ngaji fikih. Cara mazhab Imam Malik kan hewan yang haram itu tidak ada kecuali khinzir. Yes. Cara mazhab Imam Malik yang haram itu hanya satu di dunia yaitu khinzir. Celeng babi. Hewan loh ya. Terus dan hewan sing dinabin mikhlabin yaitu sing duwe paruh kuat utawa sing duwe cengkraman kuat. Terus tapi Imam Malik dhewe ora roh contone, Imam Syafi'i ora roh contone. Wong nate wonten kiye nyonto dibantah. Cengkraman kuat itu piye? Contone kok bido. Bido nak nyengkrem kuat, pancen bido kuat iki kuat alap-alap nggih. Dan nek saiki manuk cendet kutilan sing cilik-cilik niku ora kuat. Tapi ana kiai sing nyeleneh aku kuat tak cara hewan sak level kanggo laler utawa kanggo ulat sing dadi makanane ya kuat, nyatane mati tenan. Sono kiai sing bantah meneh, nek pancen carane mangan kudu duwe cengkraman kuat kok ora oleh kuat. Ra gantung mangan dekne, mangane kudu berburu. Ya itu terus khilaf. Tapi yang jelas khilaf itu tidak ada selesainya. Makanya Imam Malik darani semua hewan liyane khinzir itu halal. Terus diperkuat sampai ayat kulla ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imiyat amuhu illa ayakuna maitatan aw damam masfuhan aw lahma khinzir. Nggih. Terus au fiskan uhilal ghairihi wa menyangkut nyebute. Tapi jelas kewan itu disebut yang mesti haram itu mati, batang. Nggih. Jadi itu ada wahyu saya tidak menemukan sesuatu yang haram yang akan dimakan oleh seorang yang makan ala ta'imiyat amhu illa ayakuna mai tatan kecuali itu badan nggih audama masfuhan atau geteh cara Jawa dideh awlahma khinzir utawa babi aufiskan uhilla li ghairillahi atau hewan halal tapi saat menyembelih diperuntukkan berhala namanya yubihat bi bismillah dipotong tanpa nyebut nama Allah. Itu yang disebut Quran tetap baku untuk daging tetap Allah mana apa khinzir.
Sehingga Imam Malik darani mangan daging asli mau makruh tok. Banyak lah hasarat. Kados kuwadal, kados ulo. Wis pokoke standare ngerek ora apa-apa mangan ulo panganan kono tikus. Lha iki sampean lho nggih mboten. Sampeyan nak madzhab Malik ngoten lho, sampeyan nak ngaji zaman ngaji begini mboten. Tak krungu mbok madzhab Malik sing haram. Tak hampir enggak ada gitu madzhab napa? Malik itu hampir enggak ada. Terus madzhab Syafi'i duwe kaidah sing dadekno hampir semuanya haram. Imam Syafi'i di kaidah kullu khayawanin lam yarid nasun bitahlil wala bitahrim. Fakullu mastahbasadul arab wa tiba asalimah bahwa haramun. Menurutku asli tek dawe Imam Syafi'i. Setiap hewan yang tidak ada kejelasan zaman Nabi halal atau haram. Ya, setiap hewan yang tidak ada kepastian halal atau haram zaman Nabi. Dan hewan itu secara tradisi Arab dianggap jorok, istahbasadul Arab. Watiba asalimah dan orang yang masih waras juga nganggap jorok, maka haram. Tiba asalimah. Jadi tiba asalimah mau sampean roh cacing jijik ya haram. Nah, tapi mau mapalar atau jijik. Halal. Jadi itu ukurannya relatif lagi kan kalau pokoknya nak watak sing waras, itu darah isi. Nak wong Jawa rata-rata sepakat kan cacing gitu. Enggak terus kena fungsi, terus hilang jijik. Mari penyakit mah mari. Mulai bolak-balik matur. Ilmu agama sebenarnya itu entek. Mergo ketika secara sain itu dilawan, itu sebenarnya ilmu agama nyorok. Misalnya ngeten, agama ngaramno ulo, kowe kiai ngotot ngaramno ulo. Bareng ana seorang peneliti atau seorang ahli medis menyatakan ulo fungsine ngene-ngene, gunane ngene-ngene. Terus kowe terus ngono kok haram. Jadi mulai dhisik nasib ilmu agama dilawan mbek ilmu rasional. Mulai ri zaman Nabi ngono. Iki misalnya ngaramno ulo, bareng ana penelitian ulo kena ngene-ngene fungsine, ngono kok haram, man kan ngono. Kok sampean nyesali asu najis sih. Wong hewan sehebat itu, sefungsi itu kok darani lah. Lah sebenarnya agama nganti kiamat ngono. Nasibe ngoten. Musibah nggih ngoten. Semua teori pengetahuan itu arahnya tidak nyebut Allah. Mulai minggu-minggu ini kula sukani ilmu. Minggu-minggu niki kula mikir. Pas munajat temu pengiran, saya tidak mikir di depan kiai atau di depan jenengan. Saya pas munajat dengan Allah itu mikir. Ayat Quran sing ana gunane melafat Allah ta. Sing iso bedakno. Ini kan wonten sing ngapal Quran iki, sekseni omongan kula. Karena ketika Allah tidak disebut, iku teori Quran itu mirip kok teori ilmu alam. Misalnya saya contohkan ngeten. Manusia itu dari kecil lemah. Ketika lemah rodok gede kuat. Pas saruhin kuat-kuat umur 30 tahun. Engko nek wis tuwek nunuk-nunuk menang dia betul. Itu secara teori sosial, kenyataannya memang gitu. Secara teori medis ya begitu. Secara teori struktur tubuh ya memang begitu. Sehingga orang Rusia mengatakan begitu, PKI yang mengatakan begitu, orang Amerika mengatakan begitu, orang Cina mengatakan berarti Quran tidak menambah ilmu. Di mana Quran mengatakan Allahul ladzi khalaqakum min dha'fin tsumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwatan tsumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba. Allah itu yang menciptakan kamu dari lemah, setelah lemah menjadi kuat, setelah kuat menjadi lemah lagi. Sing iso bedakne lafaz Allah iku wong Islam meyakini nek ngono iku kersane Allah iso bedakno Allah tok. Kulo sampe sujud temuran sangi syukur kulo. Sing iso bedakno ilmune Quran ora nyebut Allah tok niku. Mergo andekan gak ana unsur Allah iku wong PKI ya ora ngono iku, wong cilik sithik gedhe bedigasan ABG ber kok tuwek meneh nuno-nuno ndredeg. Iku ora usah Quran lah ya mesti ngoten. Nggih mboten. Sing iso bedakno disebut kata Allah niku. Ya iku wong Islam unsur ngono niku krana Allah. Njar roken aku Gus amat tasawuf wae kabeh kan Allah. Tapi mutasamu kok pas umat. Jadi iman kebutuhan wong Islam ora sanget ini pas umat. Yo kudu ngono terus ora ana umat sufine eling Allah, ora umat sufine eling awake dhewe. Itu sing iso bedane Allah tok.